Saat kita naik ke atas jembatan Siratal Mustaqim. Menurut riwayat, jembatan Siratal Mustaqim 1000 mendaki, 1000 mendatar, 1000 menurun. Nabi geudong di ulée jembatan. "Ya Allah, sallim ummati, sallim ummati, sallim ummati. Ya Allah, selamatkan umatku, selamatkan umatku, selamatkan umatku." Begitu setianya Rasulullah. Siswa dan siswi, bapak guru sekalian yang saya muliakan. Begitu setianya Rasulullah kepada kita, makanya wajar kita memperbanyak selawat. "Man ahabba syai'an kasura zikruhu." Barang siapa mencintai sesuatu, maka dia banyak menyebut-nyebutkan. Nah, selalu ini. Salatullah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Jadi begitu setianya Rasulullah. Karab meuninggai Rasulullah, teuingat keu umat geutanyoe, teungoh seugar bugar, karab maté umu ka tuha, hana toe pernah meuseulaweuet keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, selanjutnya, setelah Rasulullah, orang yang paling setia, orang yang mau bersama-sama Rasulullah, anak Abu Thalib, ini ada berapa? Halo, istrinya Abu Thalib siapa namanya? Meunyoe ka teupeue hai nyak, kujok péng 50 ribée. Nanti lakée bak Ibu Pipi tu, potong pajak 50 ribée. Jok péng 60. Alhamdulillah, Fatimah, anak Abdul Muthalib ada 10. Jadi Abdul Muthalib ini kan nenek Nabi. Ya kan? Ya iyalah. Masa ya enggak? Jadi di saat beliau membersihkan Ka'bah, datang preman-preman jahiliyah, Bang Joni, preman kampung. "Hai Abu Thalib, keupeue ka peugleh nyan?" "Hai, kupeugleh ngon gleh." "Jangan kau bersihkan itu. Gara-gara kamu bersihkan Mon Zam-Zam, Mon Zam-Zam, gara-gara engkau bersihkan Mon Zam-Zam, kotor Ka'bah, kotor patung-patung yang ada di sekitaran Ka'bah. Pulang kamu." Ka geuwoe. Abdul Muthalib sedih, berdoa kepada Allah. Berdoa dalam, "Ya Allah, ya Rabbi, berikan aku 10 orang anak yang hebat-hebat." Maka lahirlah anak-anak daripada Abdul Muthalib. Salah satunya adalah Abu Thalib, Abu Lahab, Ibnu Abbas, dan juga Hamzah. Halo. Hamzah nyoe paman Nabi, abang bapaknya Nabi. Hamzah ureueng tumbon tu'en, itam lom. Biasa, ayo, jangan keluar-keluar dulu. Jadi di saat itu, Hamzah ureueng jih tumbon tu'en. Biasa meunyoe ureueng tumbon tu'en, watèe teungeut kan meugrong-grong kan. Nyoe meu'ah kan mandum, tidak ada baroe, enteuk nyoe meu'ah. Udép singso malam-malam. Tumbon tu'en, rupanya Hamzah ini di saat perang di Madinah ikut berperang. Hamzah wafat bersama Nabi pada saat perang Badar, perang di kota Madinah. Hamzah ini punya teman. Hamzah punya, namanya Umar Nia. Umar Nia ini rupanya Abu Syik Abu Nawas. Abu Syik Abu Nawas ini dia orangnya pinter, ulama nyan Abu Nawas. Jadi Abu Nawas nyan cukup carông, aulia Allah. Cuma lucu ureueng. Jadi suatu saat geuseumbahyang tu, Bak geuseumbahyang, oh, seumbahyang jenazah. Allahu Akbar. Hai, seumbahyang jenazah na rukuk? Hana. Jadi, meunyoe nyang meuninggai ureuëng agam, soe takheun? Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi. Kalau yang meninggal perempuan, Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Kalau yang meninggal bencong, Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Meunyoe bencong nyang meuninggai, nyang bencong nyan agam nyan. Watée taeu nyan, bak luweue nyan ubé-bé goe mieng nyoe raya. Ya peue inong-inong droe, walah bencong. Barang siapa yang menyerupai laki-laki menyerupai perempuan, atau perempuan yang menyerupai laki-laki, itu besok waktu mati sapat dengan pengikut kaum Nabi Lut. Nabi Lut kan homoseksual, kon Nabi Lut, kaum. Bukan Nabi Lut ya, bèk salah peugah. Kaum Nabi Lut nyan hana galak keu agam, nyang agam hana galak keu agam. Maaf, nyang agam hana galak keu inong, nyang inong hana galak keu agam. Man meunyoe seandai jih sampai hana terjadi perubahan watée nyan, nyan putus keturunan. Agam ngon agam watée malam rumoh jih. Eh, na aneuk, peue peugöt malam-malam? Ya, sah geucangkôi lah. Nyang inong-inong peue peugöt? Ya, ramah pli. Eh, na keturunan. Maka Allah menciptakan wanita dan laki-laki untuk saling kenal-mengenal. Halo. Tenang ya. Ya, syarat-syarat bernikah. Nyoe BO lôn peugah sebelum kita akhiri. Hai. Yang pertama, bagi laki-laki memilih pasangan hidupnya yang kuat agama. Nyang na agama, nyang item sembahyang. Kata Rasulullah, "Man taraka shalah muta'ammidan," barang siapa yang meninggalkan sembahyang dengan sengaja, faqad kafara jihara. Sungguh orang itu mati, kalau mati, mati kafir. Adapun Imam Syafi'i tidak memfatwakan kafir, tetapi beliau menyatakan cuma berdosa besar. Bahkan pada masa Rasulullah, na sidroe aneuk muda geuplueng bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah." Geujak bak Nabi, "Ada apa, aneuk muda?" "Neujak u rumoh siat, ya Rasulullah." "Emang ipakon?" "Neujak, ya Rasulullah." Maka Nabi neujak ngon Abu Bakar Siddiq serta sahabat nyang laén ban geukalon rumoh nyan. Manyét ureuëng agam ayah si aneuk muda nyoe ka jikeubui. Jikeubui ban geukalon. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, ka jikeubui. Maka berdoa, "Ya Rasulullah." Rasulullah berdoa, "Ya Allah, saya malu dengan Nabi Adam, saya malu dengan Nabi Nuh, saya malu dengan nabi-nabi yang lain. Jangan Engkau nampakkan azab di dunia ini, saya sangat malu." Maka dengan sebab doa Rasulullah, ayah si pemuda yang meninggal berubah jadi manusia. Nyan singoh uroe kiamat, soe nyang hana sembahyang, muka lagée muka bui. Badan-badan manusia, muka-muka, muka bui. Nyan guru nyang hana sembahyang, guru? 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 Bui. Si lôn, lôn hana sembahyang, lôn bui. Bencong hana sembahyang, bencong bui. Kepala sikula hana sembahyang, kepala sikula bui. Nyoe contoh tapeugah. Kon tapeugah nyan kepala sikula nyan, pak nyan hana sembahyang, pak nyan na sembahyang. Ngung, kecelakaan, bung, bak moto aneuk muda dua droe. Terus kawakan. Hai, peue nyan kecelakaan? Pandai kon ureueng. Sungguh Rasulullah sayang geutanyoe, geubeudoa, "Ya Allah, jangan nampakkan aib kemaluan pada umatku pada hari ini. Silakan Engkau nampakkan singoh sampai uroe kiamat." Jadi ureueng nyang hana sembahyang singoh jikeubui, satpam hana sembahyang. Satpam? Kapeugah, ayo, ka sabat. Ureueng nyoe taat, ka tapeugah ureueng nyoe. Siapa saja yang tidak sembahyang meunyoe kheun Nabi, watèe maté jeuet keu bui. Maksud jih meunan. Dirubah wujud tubuh manusia, muka, mubuat. Muka bui. Maka wajéb jaga sembahyang. Na ka deungoe, ya? Bèk karena maulud, tinggai sembahyang. Bèk karena jak meu'en keudeh u waterbom, tinggai sembahyang. Karena sembahyang itu tiang agama. As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin. Sembahyang tiang agama. Barang siapa yang berbuat sembahyang, maka orang itu yang mendirikan agama. Hai. Nyoe hana teuntèe, kan? 5 atau 10 tahun akan datang kan jadi ibu atau jadi bapak. Jadi harus ada modal kita. Bagaimana kita memilih linto barô atau dara barô? Wah, ini dengar. Yang pertama, lihat agama. Na sembahyang ni. Meunyoe hana tem sembahyang, teungoh maghrib main voli. Di meunasah deungon imam, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ureueng tuha ban masa aneuk muda main voli keudroe. Hayya 'alas shalah. Batuk. Hebat. Aneuk ureueng tuha karab maté. Hai, makanya anak muda ni harus tampil. Azan anak muda nyang mimpin sembahyang taraweh, aneuk muda, meunyoe ureueng tuha pane na, igoe dua aneuk teuk. Watèe geuhieng ka lagèe singa. Nyan igoe ureueng tuha dua aneuk teuk. Lidah ka teubai, teutapi anak muda, bunoe soe baca, cukup mantong baca. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullah. Nyang udah boleh? Hah? Kadang boleh. Nah, pun betul. Hai maksud jih, anak muda igoe mantong leungkap, lidah mantong lipéh, adak kureueng-kureueng paih makhraj, bèrèh. Bèk andalkan ureueng tuha, ureueng tuha nafah geupeujeuet lé Allah untuk santai-santai mantong. Miseue tan santai nyang dong imum tarawih aneuk muda. Mantap dah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Seumara, bèk bak peuleueh ureueng tuha. Luruskan that. Ya ureueng tuha, kamoe. Au, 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 au. Lagèe mesin hacksaw. Au. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ka batuk. Maka dengan anak muda tampil ke depan seperti Sayyidina Ali. Jadi anak muda yang serba bisa, ya. Pimpin doa. Bak doa nyang meugaya bacut, meu'en-meu'en. Aneuk muda kan mantap meunyoe doa kan? Hana, miseue keu doa sembahyang tarawih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Beres kan? Aneuk muda? Ada satu lagi. Allah, Allah. Allahumma hdini fi man hadait. Masuk bawah. Wa afini fi man afait. Nah, boleh. Aneuk muda. Adam deh kan iba buku nyan beuna konsep itu, dan nyoe hana. Hana sapeue pih. Konsep iba, na gipah angén cukup teuga, mui puplueng keudeh, yue cok malèe jih. Alah, kakak jih. Allah, Allah, Allahumma inni a'udzubika minal khaba'i wal khaba'is. Ya, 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 tambah WC tu. Amin. Ya Allah, ya Rabbi, hana kuteupulé. Amin. Beres nyan. Tapi hafalan doa sebelum tampil seperti dia. Seperti dia, siapa tadi yang bahasa Inggris, kemudian siapa lagi itu yang selawat, mantap itu. Nah, jadilah anak muda yang taat beragama. Itu kriteria yang pertama, calon linto baru. Ya, yang kedua, linasabiha. Karena nasabnya, keturunannya, taeu ayah jih na sembahyang. Ayah jih pat posisi, mantong poh 3 malam, mantong teugon-teugon cit, nyan bèk katueng walaupun jih cantik. Baik ayah jih kan, sembahyang berjemaah na, jibeuet na ayah jih, nyan bereh keturunannya. Pakiban u meunan minyeuk. Bagaimana u meunan minyeuk, pakiban ayah? Meunyoe ayah pancuri, aneuk peram. Meunan jih hana, karena buah tidak jauh, tidak jatuh dari di luar batangnya. Bagaimana batangnya, buah akan jatuh seperti itu. Jadi pilih linasabiha, karena keturunannya. Yang ketiga, lijamaliha. Pilih wanita karena cantik. Hai. Inong cantik kan? Oi. Halo. Keunoe ka, oi. Inong cantik geupeugah lé Nabi kan? Halo. Inong cantik mukanya oval. Tahu oval? Ah, seperti ranub seulasi. Jadi muka awak kah lagèe ôn kundong pageue. Ah, cantik ai. Itu kata Nabi, alèh keunoe lagèe boh manok, keunoe lagèe boh. Ah, keunoe walau keu lagèe boh gajah. Alèh nyan geupeugah lé Nabi, jaroe tirut-tirut. Tirut-tirut. Jaroe jih cincu-cincu, nyan peue nyang geudagun fueng mangat. Syarat beusép bumbu. Nyan awak droe pun miseue hana tirut. Ha, meunoe. Ya, ya. Bèk, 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 bèk keumalèe. Ya, pintoe keunan. Ha, likot pintoe keunan, bak culok ju nyan bak jih pintoe nyan biru keudroe. Insya Allah, oke-oke lakèe meu'ah. Nyan ciri-ciri ureueng cantik. Tetapi kecantikan di dunia ini relatif. Ha, watèe mantong baru sibuleuen 2 buleuen meukawen, "Hai sayang, ayolah kita ke Jembelang ya." Ha, ha? Lebai. Meunan na kulét pisang watèe jak-jak, prum rot. Oh, hai kulét pisang paléh. Beungèh kulét pisang. Bang meunyoe ka na lhèe boh aneuk, peuet boh aneuk atawa aneuk miet. Le saboh Chevrolet, ho ka ba mata. Buta tu. Ka keudepu nyan kulét pisang ka gidong lom. Itulah kasih sayang selalu berubah. Tetapi Rasulullah dalam berumah tangga hana pernah mengubah-ubah. Geuhôi kepada Siti Aisyah panggilan, "Ya Humairah, wahai yang kemerah-merahan." Memang pipi Siti Aisyah kemerah-merahan. Orang Arab putih, digala kena sinar matahari, merah. Geutanyoe jujur, tapi menyakitkan. Hai peurumoh tanyoe meungah, beuh, isi itam. Hai Klin, keunoe pajak. Tak Klin ma neuh. Pun keu lôn Klin. Siplôh boh aneuk bak si Klin nyoe. Oh, malam si Klin nyoe. Hai teumerah babée. Yue peugah kupi, yue peugah Indomie, peugah nyoe, peugah jih. Jujur hanjeuet geukheun gob Klin. Na deungoe? Ladôm pih sama-sama ngon enjeng silum. Enjeng keu deungon. Pugui. Meunyoe sempat ijak bui asli diban. Hai. Bui. Kah nyang bui ngon bui. Soe göt ureueng ngon bui. Laqad karamna bani Adam. Memang Allah memuliakan anak Adam. Allah memuliakan anak Adam. Fi ahsani taqwim. Manusia ini sebaik-baik kejadian. Cikalon. Hai. Kalau kedua ni. Allah menurunkan kecantikan 100%. 50% kepada Nabi Muhammad. Maka jih Nabi Muhammad, mata göt, punyueng göt, idong göt, pipi göt, kulét beliau putih. Badan hana tumbot, hana pijot. Kon lagée badan yah awak kah nyang tumbot raya, lagée tong jakeuet pruet. Na nyang pijot lagée glang, lagée bak trieng. Hana sempurna, teutapi Rasulullah sempurna. 50% geupeutreun cantik kepada Rasulullah. 25% diberikan kepada Nabi Yusuf. Kan ada cerita Nabi Yusuf. Siti Zulaikha kok galak Nabi Yusuf. Lakoe na, tapi galak lakoe gob. Nyan Zulaikha. Karena tari Yusuf, hampir terjadi perzinahan. Bahkan Siti Zulaikha ini selaku pembesar, Perdana Menteri suaminya diejek lé masyarakat, lé tante-tante watée nyan, "Oh, nyan Zulaikha nyan, ngon Yusuf galak, ngon pembantu, ngon lamin galak, ngon ureuëng pembantu rumah tangga galak, siaga meurah bit moto lah, siaga peugleh lampôh lah," meunan kira-kira. Dipike kiban Nabi Yusuf. Peue Yusuf ada nyoe, Yusuf botak, Yusuf tutu, Yusuf capi. Jadi geuundang tu, "Oh, awak kah ka peugah keu lôn beuh. Nyoe awak kah mandum jak bak istana. Bagi boh mamplam, buah mangga. Jok sikin." Setelah itu, "Sop, come on." Teubietlah Nabi Yusuf. "Oi, halo." Teubiet Nabi Yusuf, buka. "Hadzal malaika." Pakon, eh? "Hadzal basyarun au malaikah?" Apakah ini manusia atau malaikat? Terkejut. Jadi istri-istri pembesar yang menghina Zulaikha, rata-rata tangannya terpotong dengan, hai. Kenapa terpotong? Karena terpesona melihat kehebatan, ketampanan Nabi Yusuf. Kemudian 25% lagi untuk siapa diberikan? 50% kepada Nabi Muhammad. 25% ganteng, cantik di dunia ini diberikan ke Nabi Yusuf. 25% dibagi ke awak tanyoe, ke awak ibu SMK bacut, kepala sekolah bacut, ureuëng Meunasah Reudeup, ureuëng Lhoksukon, ureuëng Matang Kuli, ureuëng Meunasah Trieng, Jokowi bacut, Joko Kanan bacut, mana-mana bagi-bagi, Syahrini bacut, Syahrono bacut, Ayu Ting Ting bacut, kan? Leonardo Cappuccino bacut. Makanya ka terbagi-bagi, mi bacut, kameng bacut, bui bacut, asèe bacut, bacut-bacut sapo. Makanya kecantikan manusia sekarang tidak, göt mata, hana göt idong. Atau idong ka paléh, lagèe silang tangen ko. Göt punyueng, hana göt babah, oh jikém, teuhi, troh bak punyueng beudé. Ladôm punyueng lagèe pingan pring, pingan kalèng. Seutôt RBT, bang, numpang. Udah Lhoksukon. Hai jak RBT meutheun ngon angén bak punyueng nyoe, pakon. Padahai punyueng mirip ubé pingan pring. Makanya kecantikan tidak, tetapi inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya yang mulia di sisi Allah kon ureuëng cantik. Kon ureuëng kaya. Hai, yang paling kaya di dunia sampai sekarang siapa? Halo, harta karun. Takuh dicok girek, meurumpok meuh saboh cak. Soe peugah? Harta karun. Takuh meurumpok guci naga. Yum jih 2 M, harta soe? Harta karun. Mandum mata jih, padahai jih hana jak keunoe. Hana jak keunoe karun. Orang yang paling kaya Karun, tapi dia neraka. Kafir. Orang yang menjadi raja siapa? Firaun. Tapi dia orang ahli neraka. Bukan orang yang cantik. Halo, istri Firaun soe? Hah? Siapa nama istri Firaun? Asia. Asia nyan ku cantik ureuëng. Jadi, nyoe lakée meuah, saat malam, Asia, pu bangun. Semalam, oh, beuh. Oh, juga. Siapa takut? Kagak. Begitu tiba malam, tamong Asia. Tamong Firaun bak kama Asia. Gai kalon wangi that kama Asia. Teubiet wangi ubé, ubé tuboh Asia, bau kasturi dari surga. Nyan han beda ngon tanyoe, tanyoe na cit. Tatamong kama peurumoh. Wah, ubé bangké. Ah, rupanya mati lampu. Ubé bangké. Tamita keu nyan. Senter api, cuak. Paih bak aki peurumoh, ubé raya keumong, ubé kaca buah nyan, rupa jih nyoe ho, bangke nyan, nyan peurumoh geutanyoe, nyan lakée meu'ah buet. Tapi Asia, wangi tubohnya, bak jikalon lé Fir'aun sengèe, hom reubah. Poh 8 beungoh reubah, poh 8 malam reubah, poh 4 seupôt baru jaga. Asai mau ka. Itu dijaga oleh Allah. Artinya Asia nyoe dijaga oleh Allah karena dia beriman kepada Allah. Orang beriman ini dijaga oleh Allah. Dalam satu riwayat dinyatakan bahwasanya di saat Fir'aun mau berhubungan atau jima, nyan geupeugöt Asia saboh teuk, syaitan, Asia rakitan, lagée bom rakitan, meusuna meuledak tan. Nyoe meunan cit syaitan. Berarti selama udép, selama hidup, Fir'aun ini bermain, bersetubuh dengan syaitan. Udah, linasabiha. Carilah istri karena nasab, karena keturunannya. Nyan beutari bacut, nyang inong meunan cit, kalon agam. Bék lagée leumah bujur ipok lé moto ka singét meunan agam, leupah saho tan. Perlu perempuan cantik, perlu. Ya, watée peureulée tajak-jak bak ureuëng meukawen, meunyoe peurumoh hana cantik, bang, tajak keudeh jih. Tajak bak pesta si selfie. Tinggal di Abu Leupon ni, nan selfie. Hai, kajak kah mantong lôn cirit. Padahai jih malée ngon peurumoh karena hana göt. Tetapi cantik atau jelek itu relatif. Yang paling indah adalah kecantikan dari dalam. Kecantikan dari dalam. Cantik ini hanya sementara. 17 thon cantik. Meunan ka trok 71. Nek tuha umu 71. Geupakée ija krong lagée peunari Bali. Teungoh malam geuba obor. Ija teungoh malam lam pojrat. Mantong, waduh, payah plueng. 71. Mak meunyoe mantong dara kan wangi. Sab lewat dara. Ma bèk. Cukup wangi. Meunyoe ka tuha, ureueng ka tuha. Paleng teuga pisau di dalam. Alèh minyeuk angén cap Dewi Tunjong di dalam. Paleng gron, paleng gron ngon minyeuk kayu putéh. Oh, ma ujeuen raseuki, hana manoe ureueng tuha. Beda jih. Apa lom nyang azan-azan di meunasah cukup lagak asu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hai, mak, mak, lôn kujak meunasah beuh. Pakon meunan, meureuka hana. Bang Boy azan, cukup lagak asu. Ya, aneuk dara kan. Nyang nyoe pakai minyeuk malaikat subuh, nyang inong dara jih malaikat sore, nyang mana nyang laén malaikat maghrib, malaikat isya, malaikat macam-macam. Wangi lagèe bèe syurga. Mam nyoe ureueng tuha, bèe habis dah. Kiban juga. Han paih lé jiôn. Kamoe trok nyoe kadang asam urat. Memang penyakit zaman sekarang canggih. Kalau zaman dahulu, KRP mesti duek inoe, PRH, PRH, perahu. Meunyoe duek bak aneuk jaroe peunyakét cut. Meunyoe duek inoe kurang KRP. Meunyoe duek bak ujong kaki, CM, CKM, cimeuka. Meunyoe duek bak mata, geulunti, bagus. Meunyoe duek inoe, TGK, kan teungku, tungki. Nyang jameun rata-rata kamoe meupeunyakét nyan, han awak droeneuh hana neupatéh, kalon bak ibu nyoe, nyoe saboh leuting nyoe. Ilôn hana pré tungon, ibu nyoe inoe, tungon inoe puléh inoe, keunoe, lagèe lungkèe, watèe taduek hanjeuet, meugiring baru jeuet. Kalau sekarang penyakit canggih-canggih ya. Kata Rasulullah, siapkan masa sehatmu sebelum datang sakitmu. Gunakan masa mudamu sebelum datang tuhamu. Kesehatan dijaga. Jinoe canggih-canggih that penyakit bais, eh? Cukup canggih. Jinoe stroke, DM, ha, diabetes mellitus. Ha, meunyoe meunurot lôn peugah nyan dang-dang maté. Ada nyang penyakit darah tinggi. Nyang hana jameun ka na jinoe, meunyoe jameun hana. Sakét gantang, sakét tumoh, sakét kurab, sakét meupreuet, meuglang, meunan. Ya, jinoe cukup canggih. Rupanya penyakit itu makin lama makin canggih. Maka sebelum sakit, gunakan sehatmu. Gunakan akalmu, gunakan waktumu. Wal 'asr, demi masa, kata Nabi, "Innal insana lafi khusr," sesungguhnya manusia ini dalam keadaan rugi, "illal ladzina amanu," kecuali orang yang beriman. Kita sudah beriman, wa amilus shalihat, yang selalu berbuat amal saleh, yang selalu berselawat, yang selalu berzikir, yang selalu menjaga kewajiban dan menjauhkan larangan, itulah orang yang mendapat kemenangan. Mudah-mudahan kita semua di sini mendapat kemenangan dengan sebab kita membesarkan hari kelahiran Nabi. Kata Nabi, "Man a'zama maulidi," barang siapa yang membesarkan hari kelahiranku, faqad ma'i fil jannah. Sungguh dia itu bersama denganku di dalam surga. Na galak keu surga nyan? Peue na surga nyan? Di surga na bidadari. Nyang inong-inong ibi lé Allah muda belia. Nyang ka lheueh meukawen, singoh dalam surga, agam tamong surga, inong tamong surga, nyan bandua meurumpok, nyan peurumoh dunia sebagai bosnya bidadari. Wanita yang paling cantik adalah wanita dunia yang masuk surga. Bosnya bidadari. Yang janda-janda, apalagi janda bolong, yang belum pernah meukawen sampai tuha nyan gohlom meukawen, hana lakoe, nyan kalau dia taat kepada Allah akan geubi muda belia. Nyan awak droe pun bisa tamong surga, tameulakée tamong surga, bapak-bapak. Nyan sidroe-droe tanyoe nyan geubi bidadari 80 droe. Lampu hana meukawen beuet, dan zina peutheun mantong, singoh geubi 80 droe bidadari. Na beungéh peurumoh? Hah? Hana beungéh, cemburu nggak ada lagi, marah nggak ada lagi, dendam nggak ada lagi, dengki nggak ada lagi. Semua itu bersih hatinya. Nggak ada dendam. Ya, 80 droe bidadari. Hawa keumeusui bu. Kolak dingin ada, somai ada, roti bakar na. Bu, bu beleh, siték, manok na, iték na, kaméng na, dumpu na lam surga. Peureulée tamong surga, syarat jih satu. Halo? Syarat masuk surga asai bék tamong neuraka, insya Allah tamong. Ha, untuk masuk surga kon mangat-mangat. Ya, bukan mudah, perlu perjuangan, perlu ibadat. Inna akramakum indallah, sesungguhnya yang paling mulia di sisi Allah yang takwa, yang beramal saleh, yang beriman. Mudah-mudahan dengan kita merayakan roh Rasulullah, dengan merayakan hari kelahiran Nabi, roh Rasulullah turun. Waktu kita bersalawat turun. Dengan siapa turun? Dengan para malaikat. Allah memberikan rahmat kepada orang yang berjamaah berkumpul karena kita cinta dan rindu kepada Rasulullah. Demikianlah, mudah-mudahan bermanfaat. Mohon maaf atas segala kesilapan dan kesalahan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Jadi sebelum kita tutup, kita berdoa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولأجدادنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اختم لنا يا الله. بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا رب مولانا بسوء الخاتمة. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا من الدنيا قول لا إله إلا الله. اللهم الصحة والسلامة والعافية علينا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.